For me to tune a chanmaskun, Jana. Yes. Nibesonata. Yes. Carai, mi abbas malbona nova jaune. Tu mi connais Carlo, Carlo Burlo. Yes, yes. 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 Malfelice, malfelice. Salutano, Tiwi. Yes. Mi torno sulla camera perché vedo la strada. Yes. Malfelice Carlo Mortis. Yes. Li forpassis de unu semaino. Yes, yes, it's a conata, yes. Carlo, qui estas grava amico por mi, yes. Ni ancora unis amagis. Yes. Ah, estas la vivo, malfelice, oni debas fari. Oni debas fari cune, yes. Do. Kiel protectis en mi. Tu vi jam petis vaccinadon, Mikel? Ne, tute ne, mi ne estas vaccinita. Ancora ne. Ancora ne, ne, ne. Mia edzino ciu tage telefonas, telefonas all'ospitalo, se non gli diras che ne. Ili ne abas dozon por vaccini. Tio estas la problemo, mancas vaccinadoj en Europo. Granda yes, problemo. Yes. Ai, ai, ai. Kion? Yes. Mi ne scias. Oni devas adaptigi alla viruso, ki u dauro seble dum plurai jaroj. Yes, yes. Sed, mi ŝatus se oni ne parolas pri la vaccino, pri la viruso, ĉar ĉiam oni parolas pri tiuj aferoj. Kelkfoje tio estas teda. Yes, 25 horoj en la tago. Oni disputas pri viruso. 25 horoj. Ciu, mi tutte ne rimarkis. Yes. Mi du, che amoni shaltas la televidilon, che amoni shaltas la el sondaggio della radio, e sta same, yes. Ili nur parolas pri la viruso. Yes. Du. Sed hierau mi rencontis esperantistoin fisike en privata loggeio. Tio estas por mi granda gioio. Eble contrau la regulo de la registaro, sed refoje ni kolektiĝis kaj vesper manĝis kune. Kvinope. Ah, kvinope, do nestas... Yes, dependas, sufficias no, unu persono kiu estas malsana, kiu poste povas disvastigi la aferon. Yes, vi pravas. Yes. Do ni riskis, do ni riskis. Uno estis kuracisto Uli Heni, ĉu eble vi konas lin, Damir? Uli Heni? Yes, mi konas. Do vidu, tion mi suspektis, yes. Vi estis ĉe li? Ne, en hejmo de alia esperantisto. Novulo. Poligloto, kio parolas preskaŭ perfekte Esperanto, nekredeble. Ĉar li jam scias multan lingvon, tial li tre facile ankaŭ akiris Esperanton. Tre facile, nekredeble li parolas. En Svisio, ĉu estas? En Svislando, jes. En Svislando, jes. Jes, li estas filo de profesoro, fama profesoro, Frank. André Gunder Frank, li estis profesoro, kiu estis marxisto, kiu verkis librojn aŭ disertaĵon pri la evoluo de kapitalismo. Eble estas... En la sepdekaj jaroj tiu profesoro verkis multan librojn pri tiu temo. Povas esti la viro kiu kelkfoje skribas aŭ verkas ĉe Libera Folio, kiu komentas kelkfoje, je? Ne? Ne, tiu profesoro li ne estas esperantisto, ne. Ah, jes, bone. Ne. Nur la filo esperantiĝis. Yes. Ĉar mi rimarkis, ke ĉe Libera Folio eĉ vi partoprenis ankoraŭ dieter.
c'è libera folio, estis granda discuto, presca o disputo, con Carlo, Carlo Minaia. Yes, mi sentas, tio disputo, mi ege sentas. Yes, tamen estas bona afero, char Carlo estas tre lerta, li maestras la lingua. Yes. Do, estas bona afero. Sed mi tamen devus critiki lin, li estas amico de Giorgio Silva, kai li defendas lin. Tio estas yes. Oh, tio estas iom stranga afero, iom stranga, mi diros. Yes. Tamen estas la okazo por diskuti, por verki, por interparoli kun aliaj personoj. Kaj ĉiam estos disputoj inter homoj. Vi ne sam opinias kun mi kaj dami ne kun mi, estas tute normala. Sed kelkaj aferoj ne devus okazi. Ekzemple, ke Camacho li vere fizike atakis profesoron Minaja. Tio ne ebla. Tio estas infaneca konduto. Infaneca, mi vere. Nekredeble. Maturaj esperantistoj atakas sin kiel infanoj. Kiel infanoj. Ne. Tion vere. Tio vere se shoka, tio vere ili condutas, tiel. Yes, mi legis tion, kiu estas scribita de Carlo, yes. Yes, mi legis tion. Mi pensas ancorau che Carlo estas iomete extrema, quelque foie li devas esti pli quieta, pli tranquilla, quelque foie, sed li ne capablas fari tion. Ne. Nic esperantisto ni estas tre similaj al aliaj homoj. Ĉiu esperantisto ankaŭ rajtas koleri kaj ankaŭ rajtas ataki unu la alian. Ĉu vi rememoras Karlo Damir pri famo, kio okazis kun famo? François ŝi rakontis pri konduto de famo. Do estas tute homa konduto. Do, mi estas simile kiel, aŭ ne simile, preskaŭ same kiel ĉiuj aliaj homoj. Mi ne estas pli bonaj aŭ pli malbonaj. Yes. La kialo estas ke Carlo Minaja volas defendi la civiton. Estas por tio. Pro tio, ke li estis atakita. UEA ankaŭ defendas sin kaj ĉiu esperantisto ankaŭ defendas sin kontraŭ alia. Sed tute normala fenomeno, tute normala. Sat ankaŭ defendas sin kaj mi vidas ankaŭ en la plenumkomitato estas diversaj opinioj. Unu atakas la alian aŭ defendas sin. Tio estas tute normala en la homa socio. Estas tute normala. Yes. Tamen mi rimarkis ke plejparte de viroj de homoj kiu partoprenis ĉe Libera Folio estis kontraŭ la civito tamen. Kontraŭ la civito. Yes. Certe la plejmulto estas de alia, sed ankaŭ estas tute normala en la Esperanto-movado. Estas multaj minoritatoj, multaj. Yes. Do eble 90% estas kontraŭ kaj 10% estas por la civito. Yes. Do. Mi estas neutra, do ne estas problemo por mi, mi povas aŭskulti. Carlo kaj la aliaj. Estas interesa afero tamen, konstati tion. Tio tute ne povas ekzisti. Vi ĉiam devas esprimi vian vidpunkton. Vi certe ne estas neutra. Mi povas klarigi al li ke la civito fakte mi ne scias kiel ĝi funkcias, do mi ne povas havi opinion pri tio. Do se vi ne konas, do vi mem aliĝu, vi povas peti la civitanecon, vi rajtas ricevi informojn, vi rajtas paroli kun homoj. Mi eĉ estis senatano de la Esperanta Civito. Vi povas demandi min, jes, mi partoprenis. Kaj mi ankoraŭ estas civitano. Jes, mi scias tion, kiu vi estas civitano, mi scias tion. Ĉar mi forte legis ke vi preskaŭ defendas la civiton, ankoraŭ same kiel Carlo. Ne, mi simple defendas la asociojn.
oni devas asociiĝi. Yes, kompreneble. Yes, oni devas, oni devas, oni tio estas pli bone se vi estas kun homoj. Do tiam mi diris hieraŭ vespere ni asociiĝis kaj ni kune babilis kune vespa manĝis kaj tio estas ege pozitiva kaj ni ĉio ege ĝojis. Tio estas bona ekzemplo. Por ni esperantisto. Tio estas plezuro. Tio estas kaj oni mi ankaŭ havis diversajn opiniojn kaj tio Frank li diris: "Oh, Pola Radio estas ekstrem dekstra." Do estas normale. Estas normale ekzistas ekstrem dekstra radiostacioj. Kaj ekzistas aliaj maldekstraj kaj ekzistas neŭtraj kiel vi nomas vin neŭtra. Do ekzistas diversaj opinioj kaj tio estas plezuro. Yes. Por mi estas plezuro, sed tamen ekzistas limoj. Oni ne rajtas ataki unu la alian kaj tiam estas ego ŝokita kiam tiu stultulo profesoro Silva li vere atakis min fizike kaj tiam mi iris al la polico por denunci lin. Ah, yes, tio estas novaĵo. Mi ne scias, ke Silva atakis vin. Do estas skribita ankaŭ Libera Folio, vi trovis tiun dokumentaĵon. Yes. Tamen, kiam mi diras, ke mi estas neŭtra, mi ne estas tute neŭtra, ĉar mi estas satano, do se mi estas satano, mi havas ideon, kiu estas maldekstrajn ideojn, do kompreneble, mi ne estas neŭtra. Ne, certe ne. Kaj en Cat ankaŭ ekzistas multaj diversaj frakcioj, kaj neniu estas neŭtra, ĉar estas diversaj frakcioj. Kompreneble. Ne ekzistas neŭtraluloj en Cat. Ĉio havas kaj prave rajtas havi sian propran opinion. Jes, kompreneble, jes. Ankaŭ ekzistas ekstremdekstruloj en Cat. Tio estas ankaŭ la, ĉu vi rememoras, io defendis la politikon de Israelo aŭ ion kontraŭ judan opinion. Do ĉio rajtas aliĝi al Cat. Ne estas cenzuro. Kaj Cat ano ne estas neŭtraj, tute ne. Ĉar tiu rajtas aliĝi. Tiu rajtas. Tiu rajtas. Tiu rajtas. Ne estas iu cenzuro. Tiu havas rajtas havi sian propran opinion. Yes. Kaj tion mi konstatas dum Cat-kongreso, estas multaj diversaj opinioj unu kontraŭ alia, sed tio simple tias la mondo. Ĉu vi rememoras, ĉu eble vi ne partis prenis tiun kongreson en Barcelono? Estas do vidu. Mi partoprenis en Barcelono. Do vidu, estis iu eĉ postulis novan kunvenon, ĉar li ne estis kontenta pri tio prelego pri Norda Koreio. Ankaŭ estis. Jes, mi memoras tion. Vidu. Tio estas bona ekzemplo. Compreneble ple parte de personoi plie ancora o estas quelcai coreoi qui estas la suda parto do ne povas compreni che viro qui o alvenas el norda coreio povas discuti babili sed oni devas accepti tion estas nur discuto qui u devas esti sed quelcai personoi ne acceptis tion aferon sed la organizanto cedis al tio premo el suda Koreo kaj tio ne estas por mi ne estas normala, ĉar oni jam disputis pri Norda Koreo en aparta konveno kaj kiel ili trudis duan konvenon, tio estas kvazaŭ puĉo. Estas kvazaŭ puĉo. Tamen mi parolis pri tio kun Xavier diris al mi, li klarigis la aferon, estas nur por prezenti kelkajn personojn kiu havas aliajn ideojn ol la aliaj, sed multaj personoj ne pretas akcepti tiun aferon. No. Do laŭ mi oni ne rajtas trudi iun diskuton. Laŭ mi tio estas kvazaŭ puĉo. Vi ankaŭ povas postuli apartan programeron por neŭtraluloj. Nur sed eble vi trovos kelkan kamparadon, kiu deklaras sin neŭtraluloj aŭ neŭtruloj, kaj vi puŝas al la programo
No, ni discuto pri neutraleco, pri neutrismo. Tio estas ne acceptebla. Yes, yes. Lau mi, do bonas. Yes, yes. Yes. No bonas, se tio acasas en Satka, ne estes granda. Yes. Damas, sed por mi estes interesse, kiel acasas yes, yes. Tamen, Dieter, ne rakontu stultaĵojn, ĉar Karlo Burlo, kiu estas en la ĉielo, rigardas nin, kaj eble li aŭskultas nin, eble povas esti. Li estas tute liberaj. Mi estas rakonti tute libere, tute libere. Neniu spionas, neniu spionas. Yes, yes, yes. Tamen li mortis de unu semajno nun. Se mi bone memoris, li mortis la dudecam de marto. Yes. Do, antaŭ unu semajno li mortis. Yes. Yes. Forpasis, sed tamen... Yes. Mi neniam pensis, ke estas pro la rivuso, mi pensis, ke... Li multe fumis etan cigaron. Yes, li ankaŭ havis pulmo canceron. Yes, ja vis pulmon canceron. Yes, mi stias tion. Yes, tial. Tion, mi stias. Do, nenio tias precisa, ĉu li mortis pro la cancero aŭ pro la viruso. Oni diris al mi pro la viruso. Do, vidu. Sed ne estas vere esplorebla, ne estas vere esplorebla. Yes, yes. Yes, yes. Sed tiel, multaj homoj mortas kun la viruso, pro la viruso. Yes. Kaj ne estas diagnozebla, kial, vere. Yes. Dependas la kuracistoj, kion ili deziras, ĉu estas por la statistikoj, kelkfoje, ili bezonas. Ĝuste, ĝuste, ĝuste. Ŝajne, vi povas demeti vian... Jan Maskon, ne? Kaj same estas pri Eduardo Vivancos, li ankaŭ mortis de tute sola. Tio estas terure. Li mortis tute sola en tia aĝo, kaj nenio estis apud lia lito. La parenco ne rajtis en iri la ĉambron. Tio estas vere terura. Yes. Dieter, ĉu vi havas novaĵon de Lala? Ĉu vi scias, ne? Ne, ĉi estas la amikino de... Yes, la koramikino de Karlo, yes. Ne scias. Ne, mi nenion mi scias, ne. Ĉi estas ankoraŭ certe en Malgasio, certe povas esti. No, tio scias, yes. Yes. Kio okazas Ŝana kaj Ruĝero, ĉu ili estas en la buso? Jes, ili estas survoje, mi vidas ion. Jes, oni vidas ili surmetis la maskon. En buso, ŝajne, en buso estas Ŝana, jes. Jes, certe ili estas en buso, jes. Jes. Kaj mi estas ege ĝoja, ke ŝi anstataŭigas min en la plenumkomitato. Tion mi jam prognozis, ĉar estis 9 kandidatoj por 8 postenoj kaj mi ne plu estis elektita. Do mi estas ege ĝoja. Vidi metro. Fakte mi divenis, estas metro, Ŝana skribis. Metro, metro. Do mi diris, ke metro kaj ne buso kaj... Ĉar estis videbla tiu haltejo. Jes, buso aŭ metro ne estas klare videbla. Ne, ŝi skribis metro en mobilejo. Estas sub la tero, certe, do devas esti metro. Jes. Ĉu en Portugalio ili havas la metron? Estas strange. Porto estas granda urbo, Porto. Estas granda urbo, jes, nun konstatas tion. Eble ili povos montri la diversaj palacoj, kiu estas en Portugalio. En kiu urbo ili estas, ĉu vi scias, ne? Ne? Eble en Lisbono, povas esti, ne? Ne, estas en Porto, o Porto. Ah, estas en Porto. Do eble li estas ebria, ne? Ja.
pro la vino de Porto, ne? Tiam vi pensas, jam vi pensas pri la vino. Tiam oni parolas pri la maniero de Franco. Et tag meze trinkas vinon. Tiam ni trinkas vinon, ne? Vidu. Ai. Estas por la sano che oni trinkas vinon. Ai, occhi, yes. No mora. Yes. En kiu urbo vi loĝas en Svisio, Dieter? Proksime de Thun. Thun, aŭ Berno. Ah, Berno, yes. Berno, yes. Mi loĝas apud lago de Thun. De Thun, yes, da, ok. Estas proksime de la germana limo, ne? Ne, mal proksime. Mal proksime? Mal proksime, yes. Sufiĉe mal proksime. Ni diru 150 kilometroj. Ah. Yes. Yes. Do kiel mezuri por eble por Franco estas mal proksime 150. Yes, estas malproxime por ni. Yes, pli bone dirite, en Svislando ĉio estas proxima. Yes. Tio malgranda lando. Yes. Estas malgranda lando, tamen. Yes. Tamen, ili havas multe da mono. Yes, nekredeble, kiel okazis. Interese, yes. Tamen estas la mono de la kapitalistoj. Ne estas la mono de la svisoj. Ne, do kaj estas strange, la kapitalisto devas pagi monon por deponi la monon. Estas nomata negativa intereso. Ili la kapitalisto devas pagi 1% de negativa intereso. Tio ne estas normala. Se kial oni ne donu la monon al mi, do mi povas senpage gardi ĝin. Yes, ankaŭ mi pensas ankaŭ mi. Senpage. Yes. Yes. Sed estas vero, kredu, aŭ almenaŭ tio mi legis. Ekzistas negativa intereso, oni nomas ĝin. Ĉu iam vi aŭdis? Kaj fakte iam maniere ankaŭ mi pagas negativa do tiun intereson, ĉar mi pagas iomete pli por banka servo por ĉiu monate pli ol mi ricevas por intereso, sed tamen mi do ne deponis monon, do mi ne scias kiel oni diras, por certa tempo, ne difinis tiun tempon, se mi ĉiam povas preni ĝin, do eble mi povus ricevi nur iomete pli se mi gardas ĝin dum certa tempo, do. Sed generale se mi simple deponas monon kaj mi pagas iomete pli iom pli por ĉiu monate ol mi ricevas intereson, do ĉar intereso estas tute malgranda, terure malgranda. Yes. 0,01%. Yes, vi pravas. Yes. Ĉu vi scias kio okazis hieraŭ vespere? Subite ni estis malŝaltita. Ne, ĉu vi rimarkis, ne? Kie? Hieraŭ vespere, kiam ni estis en la kunveno kun la hispano kaj la Israelo ankoraŭ la viro de Barato, ni estis subite malŝaltita. Ĉu vi ne rimarkis tion? Era o vespere, ne? Do kelkfoje perdigis fakte konekto kaj mi revenis. Yes, do okazis era o vespere. Dum kvarono estis neniu persono kiu ne plu estis sur la ekrano. Oh. Mi pensis ke estis mia konektilo kiu malbone funkciis, sed poste mi de nove funkciigis la aferon kaj funkciigis en alia kunveno, ne en tiu kunveno, ne plu funkciis. Do mi ne scias kiel. Povas esti ke ĝi ci subite estas interrompita. Jes, foje okazas akcidento, paneoj okazas.
Ah, estas bela urbo, Porto, en Porto. Mi havas la impreson che Shana marchadas ne recte, si marchadas iomete de flanco al flanco. Eble estas pro la vino, povas esti, ne? Yes, mi giusto pensis, telepatio. Vidu, Hosanna Shana. Ciceronas, fate. Do, si Ciceronas non in porto, o porto, yes. Kai, kial iri, fakte, kial voyagi, do, se oni povas spekti, do. Ah, yes, Tio. compreneble. Yes. Aio, kia. Ah, estas strange che mi visitadas tiun urbon, tia maniere. Kai per me è interessa la professio de Chana kai de Rose, il è sta sam professiuloi archeologoi kai ilia tasco estas el fossi mortintain soldatoin cadavron ili el fossas imago kia stranga professio. Ili faras tion? Yes, Ili fosas? Ili ili ambaŭ elfosas estas kadavron? archeologoj, oni nomas tion profesion. Yes, mi scias kio estas, sed tamen kiam ili devas elfosi. Ĉu Yes, ili faras tion kune aŭ no? verŝajne kune, yes, verŝajne Ah. ili kune laboras kaj ili devas dokumenti tion artefaktojn, tion trovaĵojn. Yes, estas tro stronga laboro. Yes, Estas vere, stranga. stronga laboro. Do ili ĉiam ili laboras do en tombejoj, ne? Ne, mi konfesu, ne ĉiam ili elfosas kadavron, ili ankaŭ faros alian, eble ili foje ankaŭ trovas ion teleron, ion vazojn, aŭ eble ion Yes. monerojn. Yes, certe della praepoco, certe. Yes. Ciò è stato grave per la storia di Oporto. Yes, Ciò yes, yes. ogni fa, ciò in via urbo ogni anco el fasas tion ostoin o ion o ne cadavro ne plu o mortintoin, sed eble ion vasoin, io restagion la romia epoco. Ah. Do, Ciò fakte, ogni en mia urbo estas En mia urbo ekzemple estas multaj fakte moneroj, laŭdire do ĉie kie oni fosas, oni trovas tiun romiajn, aŭ mi ne scias monerojn. Do tio mi aŭdis fakte do, ke fakte estas preskaŭ ĉie do. Kaj por eble estas amuza anekdoto, en Svislando ankoraŭ validas. Nuntempe, hodiaŭ, ancora validas monero el la jaro 1870 imago. Estas centimoj, 10 centimoj, ancora validas kaj valoras. Oh. Imago. Verŝajne Sed estas la tuta. verŝajne havas pli altan do numismatikan valoron Yes, ol oni verŝajne, valoras kiel mono. yes. Kaj nur hazarde, mi trovis unu moneron el tiu epoko. Kaj mi miris, kial estas tiel malpura, kaj mi vidis la numeron, la daton, 1875. Nekredeble. Ah, Tio compreneble. estas verŝajne unikaĵo en la tuta mondo. Povas esti che estas la sola unicaĵo. Povas esti. Povas esti, Yes. yes. Ah. Do, ĉu ili alvenas aŭ ne? Ni estas nur kvar nur personoj. Ĉu estas kelkaj sube aŭ ne? Sur mia ekrano, ni estas nur ni. Do ni Ja, atendas. espereble li venas. Yes, certe, yes. Certe, li venas. Yes. Kaj antaŭ nelonge en Brazilo ni diskutis pri la bitmono. Bitmono, Ah, ĉu per ili la aŭdis? bitmono, yes. Mi ne scias kiel funkcias tiun aferon. Estas la junulon precipe, kiu povas gajni multe da monon, kelkfoje Jes, povas tion vi gajni ankaŭ diris.
Yes, yes, yes. Kaj ankaŭ malas malgajni do. Ankaŭ povas. Por tio oni povas havi aĉeti loterion do. Ankaŭ tie oni povas gajni multe da mono kaj ankaŭ malgajni. Ankaŭ perdi ankaŭ jes. Ankaŭ perdi multe da mono poi pas ankoraŭ perdi jes. Yes. Do, li donis ekzemplon de amiko li investis $1,000 kaj finfine tio $1,000 fariĝis miliono. Yes. La problemo estas ke gravas kiom ĝi valoros kiam vi bezonos monon. Mm-hmm. Ah jes, kiam oni bezonas. Problemo. Estas la problemo, jes, kiu povas ŝanĝi tre rapide. Mm-hmm. Tre rapide povas ŝanĝi, jes. Yes. Mi estas maljunulo, do tiun aferon mi ne komprenas kiel funkcias, do mm-hmm. Mi havas multe da problemoj por funkciigi mian ekranon, do imagu por la bitmono, mi ne scias kiel funkcias tiun. Mi bezonas kelkfoje la infanoj, kiuj devas klarigi al mi, kiel funkcias. Vidu, nuntempe oni ne plu povas vidi sen la smartphone-on, sen la ekrano, sen la komputiloj. Tio mi estas perdita en tiu novaĵoj, kompreneble. Teknikaĵoj, kiun mi lerte ne praktikas. Sed vi bone funkcias, laŭ mi ne. Preskaŭ neniam mi spertis iom problemon kun ĝi kaj do mi estas ege kontenta kun la nova tekniko. Eble vi ne havas bonan komputilon. Mi havas komputilon kiu funkcias per Linuxo. Do Linuxo estas alia afero. Estas mi kaj mia edzino kiu konstruis tiun aparaton. Sed mi ne plu estas tre lerta nuntempe, do. Sufiĉe lerta, kara. Mi bone vidas vin, bone aŭdas vin. Nenia problemo. Vidu, funkcias per la tabuleto de mia edzino. Yes, bone funkcias. Mi eĉ vidas vian barbon. Yes, kutime mi ne estas barbulo, sed mi decidis pro la pandemio de lasi kreski mian barbon, kaj ankoraŭ la harojn. Yes. Poste ni vidos, kiam la pandemio estos finita. Do. Eble, kio... Ah, Ĉana estas... Ĉana estas... Ĉana dufoje! Dufoje, yes? Yes. Ĉana dufoje... Ni venis de alia urboparto per metroo. Ah, per metroo? Yes. Yes, mi komprenis tion. Mi correctas vien informe, Dieter. Ni ne fosas cadavro, in facte. Ni ne raitas. Ni raitas fosi gis la cadavro. Esas antropologo kiu devas el fosi la cadavro. Por calculi la osoin. Ah. Do ni fosas gis la cadavro. Do labor divido estas grava in la moderna mondo. Estas grava. Yes, kaj necesas fakulo por diri kiom da kiviosoj estas kaj kiom da homoj estas tie. Ni ne scias pri tiaj aferoj. Yes. Ni identigas keramikaĵoj kaj aliaj aferoj ne kadavroj. Mm-hmm. Mm-hmm. Bone. Kaj ĉu novaĵoj pri la pandemio en Portugalio? Ne, fakte, bona novaĵo estas sufiĉe pli bonaj rezultoj. Bona. La evoluo estas bona. Vere? Aŭ malpli malbona, portele. Malpli malbona. Bona ĝi ne estas. Do la viruso translokiĝis al Kroatio, do. Ke translokiĝis ĉien, ŝajne. Kreskas ĉie krom ĉe ni. Precipe en Francio kreskis. Kreskas nuntempe en Francio estas malbona afero. Tamen la maljunuloj devas resti hejme. Kaj en multaj lokoj, ĉu ne? Mi kontrolis en Hungario ankaŭ multe kreskis. En Bulgario? Hungario. Ah, Hungario. Povas esti, mi ne scias tion. Mi rigardas nur en Francio, kio okazas. Kaj estas foje tre absurdaj.
la hispanoj ne rajtas vojaĝi al la insulo Majorka, sed la germanoj rajtas. Tio okazas ankaŭ Portugalio, fakte. En Portugalio ankaŭ okazas, do ekzemple mi teorie semajnfine ne povas iri al aliaj municipoj, sed se mi estas turisto en Portugalio mi rajtas. Do estas reguloj apartaj por turistoj, sed tio havas ekonomian kialon. Estas je. Kaj turistoj devas esti eksterlandanoj aŭ rajtas esti portugaloj ankaŭ? Povas esti portugalo se loĝas en alia loko. Ne, se loĝas en Portugalio ne, sed se estas portugalo, ti loĝas en alia lando, jes. Estas tre bizara. Kaj se oni havas du pasportojn, ĉu vi povas, se vi havus ankaŭ ekzemple germanan pasporton, ĉu vi povus vojaĝi do? Ah, tio estas interesa, mi ne scias, ĉar fakte ruĝe havas hispanan, ĉu ne? Ni povus diri ke li estas turisto. Ne funkcias, ĉar lia hispana identigilo diras ke li loĝas en Portugalio. Ai, la kia absurda, kia mondo. Eso es tre absurda. Sed oni anoncis jam, kiel oni komencos mildigi reguloin de nun gis maio iom post iom. Ĉefe post la Pasko. Jes, kaj kio estas nova metodo, oni devus testi sen. Ĉu vi komprenas testi? Testi. Ĉu oni ankaŭ propagandas tiun testojn? Jes. Sed mi montros al vi pri la enhospitaliĝo, kiu estas la datumo pli zorgiga, ĉu ne, pro la hospitaloj mem. Mi montros al vi. Estas sufiĉe malpli da. Vidu. Tiu oranĝa lineo estas la gravaj situacioj, ĉu ne? Homoj kiu bezonas spirilojn KTP kaj vi povas vidi, ke ĝi malkreskis amase, ĉu ne? Kaj pri enhospitaliĝoj, se vi kontrolas la 1 de februaro ĝis nun, ĉu? Estas grandega malkresko. Jes. Do tio. Estas tre bona evoluo. Tio estas la testoj. Kaj tio estas la evoluo pri novaj kazoj, ĉu ne? Kiu ankaŭ multe malkreskis. Tio de kaso. Jes. Oh, bone evoluo, bone. Jes, jes. Eble ĉiuj jam infektiĝis, ĉu ne? Estis tiom da januare kaj februare. Tamen la unua dozo, jes, estis. Ankaŭ ne estas multaj malbonaj aŭ almenaŭ oni ne publikas informojn. Oni ne rifuzas amase vakcinojn ĉi tie. Ne estis. Oni tre reagas al maskoj. Ĉar estas multe da tempo, ĉu ne? Kaj komencas esti bona vetero, do homoj volas eliri kaj preni kafon kaj iri al kafejoj kaj ankoraŭ ne eblas. Eblas preni kafon? Sed ne eblas esti en kafejo, kaj tio estas por Portugalo iom ĝene. Sed bibliotekoj, jam eblas iri al bibliotekoj, muzeoj kaj librejoj. Tio estas bona afero. Almenaŭ la viruso ne ŝatas legi librojn, kaj do... Mi ne scias, kial oni entute fermis, ĉar ne estas kiel ke estas homamasoj en bibliotekoj. Sed bona. Sed iam eblas, finfine. Kaj ni iam faros ĉeestan kunvenon aprile de oportanoj. Ni faros viziton, fakte, ekskurson. Ruĝe gvidos pri politika oporto, politika historio de la urbo. Ĉu? Jes. Mi ŝatus partopreni. Vi povas virtuale, jam estas en eventa servo, mi kredas. Ah, nu virtuale, jes. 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 Sed tio, niam ekskursos. Niam ekskursos, jes, du. Ene de la urbo tamen, ĉar semajnfine ne eblas iri al aliaj municipoj ankoraŭ. Jes. En Svislando jam estas multaj manifestacioj kontraŭ la viruso, ni diru. Kontraŭ la kvaranteno. Sed homoj skeptikaj pri la viruso aŭ nur pri la reguloj?
Ĉu homoj skeptikas pri la ekzisto de la viruso aŭ ĉu estas kontraŭ la regulo? Multaj skeptikas. Jes, multaj. Jes. Estas konata. Kaj kion diras la viruso, kiam oni protestas kontraŭ ĝi? Ĉu ne ekzistas, ke la viruso diras? Ekzistas multaj konspir-teorioj. Konspir-teorio oni vidas. Ŝana malaperis. Ah, Ŝana malaperis. Subite. Pro io. Subite. Eble ŝi manifestacias. Manĝas. Ah, manĝas. Jes, jes. Vi manĝas trankvile. Trankvile, jes. Jes. Trankvile. Jes, jes. Jes, estas multaj personoj kiuj manifestacias post unu jaro estas longa tempo che oni devas attendi che la viruso forlasas nin, sed la viruso ne desiras forlasi nin. Tio multe helpos, kiam homo manifestacias con viruso, ĉar viruso certe foriros. Mi montrus al vi kion mi manĝas, ĉar estas vizitas nin la patrino de Ruge, kaj kiel bonaj, kiel diri, kiel tradiciaj al migruloj, ŝi portas manĝojn al mi. Ah, estas kolbaso, ĉu ne? Jes. Kaj tio estas bovina vianda kolba ŝinkaĵo, ĉu ne? Estas tre seka, estas tre gusta. Kaj tio estas ŝinko. Ankaŭ ŝinko. Ŝinko? Ne, estas seka kolbaso. Estas seka kolbaso, ne ŝinko. Ne, tio estas kolbaso, tio estas ŝinko. Ne, estas seka kolbaso. Ne, ĉi tio estas seka kolbaso, ĉi tio estas ŝinko. Ah, tio estas ŝinko, jes, bone. Tio estas seka kolbaso, tio estas ŝinko, kaj tio ne estas porko eĉ. Kio estas tio? En la hispana nomiĝas cecina. Estas, kiel diri, estas iu afero farita seka viando de bovino, de bovo. Jes. Ne estas porko, estas bovo, tio. Estas bovo, jes. Seka bovo, seka? Mhm. Estas tradicia afero ĉi tiu de la norda parto de Hispanio de León kaj la alia estas de Katalunio. Jes, bone. Tio estas provoko por vegetaranoj. Jes. Ĉu vi ŝatas provoki? Ne, aparte ne, mi ŝatas manĝi. Provoki ne. Se ili ne volas manĝi, al mi tute ne gravas. Povas resti ĉio por mi. Vidu alia afero. Tio estas fromaĝo. Mhm. Estas legomo, ne? Ne, fromaggio. Ah, fromaggio, estas se manga. Estas kiel estas tranĉita, ĉu? Jes, estas tranĉita. Ah, jes. Bonan apetiton. Sed bonvolu, Ĉana, vi iom cedu al la veganoj. Eble ne ĉiutage vi manĝu viandon. Eble. Ne, mi ne manĝas ĉiutage viandon. Fakte, malofte mi manĝas viandon. Vidu, mi ankaŭ manĝas vegane, tio estas lentoj. Con batato. Mi plej ofte ne manĝas viandon. Do vidu, jes. Povas modere oni rajtas, mi pensas, modere oni rajtas rajtu manĝi viandon. Jes, mi neniam multe manĝas viandon, fakte. Flexibla povas esti, kiam oni diras, eble ekzistas vortojn, kiam oni diras flexibla estas, kiam oni povas manĝi kion oni deziras en malmulte de ĉiuj aĵoj. Malmulte da viando, malmulte da legomoj, iom da ĉiuj. Ni ne manĝas viandon ĉiutage, plej ofte ni ne manĝas viandon. Same por la fiŝoj, ne? Same, ni manĝas fiŝon, sed ne ĉiutage. Ne ĉiutage. Nek viandon, nek fiŝon. Jes. Hieraŭ mi renkontiĝis kun vegano. Li diris, li kuras ĉiutage 10 kilometrojn. Imagu. 10 kilometrojn li kuras ĉiutage. Fakte, la lento en kiu mi manĝas taŭgas por vegano, ĉar tute ne havas lentaĵon. Kaj mi ankaŭ aŭdis, estas tre bona por sportistoj. Ili atingos rekordojn, se ili manĝos vegane. Povas esti, ĉar la proteino ili povas havi alimaniere. La proteino, kiu manĝas same kiel la cerealoj, povas esti pli digesteblaj.
Kai la corpo ne bezonas se fari streĉon. Povas esti ke estas pli bone por la corpo. Rimarku kelkfoje mi forgesis la vorton. Che amoni ne mangias, che me estis mi ne memoras. Fasti, yes, quelque fois mi fastas dum unu semaino. Char dum la semaino che mi fastas, mi multe sportumas. Tamen mi rimarkis che la resulto estas multe pli bone ol kiam mi mangias normale. Yes, mi rimarkis tion. Mi multe naĝas, mi multe kuradas, mi multe marŝadas en montaro. Ankoraŭ mi praktikas la grimpadon. Do kiam mi grimpadas sen manĝi, nur trinkant akvon aŭ tizanon. Ah, jes, kaj en tiu propaganda filmo oni montris gladiatorojn, ĉu vi komprenas? Gladiatoroi yes. La Romia epoco kai en ili in kai scientistoi esploris la intestoin de el cadavroi kai ili constatis ti gladiatoroi anco nutris sin vegane povas esti tu veras o ne per tio estas la propaganda filmo por veganismo. Yes. Suspectis, kai multae sportisto atingas pli bonan resulton se ili nutras sin vegane. Yes, estas science provita. Povas esti. Tamen estas la proteinon ki oni devas manĝi alimaniere. Ne, ili diris ankaŭ proteino en plantoj sufiĉas por en plantoj sufiĉas. Yes. Sufiĉas por sportistoj. Yes. Bone. Yes. Mi ne bezonas kuri rapide kaj mi estas kontenta se mi kuras unu kilometro tage. Tio sufiĉas. Ah, yes. Kiom multe vi kuras en unu tago? En unu tago, ekzemple, la pasintan ĵaŭdon mi marŝadis en montaron, mi marŝadis dum 12 kilometrojn, sed la niveldiferenco estis 1400 metrojn. Oh, tio ne estas marŝado, estas grimpado. Vi vere grimpis. Ne, estis marŝado, kiam mi kuradas estas alia afero. Kiam mi kuradas kelkfoje inter 7 kaj 10 kilometrojn. Oh, mi curadas rapide che mi faras tion. Sed antaŭ kelkaj jaroj, antaŭ du aŭ tri jaroj mi praktikis la grimpadon. La grimpadon mi havas nacian diplomon. Oh, do, ne profesie, sed nur en asocioj. Bone. Do mi kutimas sportumi. Do de mia infanaĝo mi kutimas sportumi. Ah, do yes, mi vidas, vi estas sportema. Kaj svelta, vi havas sveltan korpon. Yes, oni povas diri svelta, mia edzino diras al mi ke mi estas magra. Ne estas la sama afero. Do vidu, estas la diferenco. Yes. Do gratulon al vi. La problemo estas ke kiam mi ne sportumas, mi malbone fartas. Ni bezonas sportumi. Michel, on y peut pas se dire, mais de base, c'est addicta, mais n'est-ce pas pris l'aborto? Exista, addicta, mais mi besonas, hier, mais n'est-ce pas l'aborto? Vidu, por de nove, quand on y peut pratiquer du munuyaro, poste por de nove, en capigi l'aborto, n'est-ce pas mal facile? Por de nove, en capigi l'aborto. Do, gratulon. Markas de ter, ke vi ne multe sportumas, ne? Kaj Damir, ĉu vi sportumas? Ne. Ne? Sed generale mi multe fakte marŝas. Do, ekzemple mi vidas nun, ke do mia poŝtelefono ĉiam mezuras, do, kaj mia rekordo en unu tago estas 4144 do mi vidu 4144
cent quarde quar pasoi. A quardec mil estas multe tamen. Kai estas circa un pecas ke Google diris ke circa 30 kilometro mi ne scias. Sed fakte ne ĉe pro marŝado, mi ne marŝis pro marŝado, sed simple mi iris de unu loko al alia, kio mi devas fari, kaj mi generale ne havas automobilon, nek stirpermesilon, kaj do ankaŭ mi ne ege malofte uzas publikan transporton. Eble mi uzis lasta foje eble du jaroj kaj duono, do lastan fojon kiam mi uzis publikan transporton, kaj do ĉie miras piede. Ĉu vi certas, ke estas skribita sur via smartfono? Ĉu estas skribita 40,000 paŝoj tage? 44,144. Kvar, unu, kvar. Tio estas rekordo, kaj tio okazis la 10 de aŭgusto 2010. Vidu, eble se via paŝo mezuras ĉirkaŭ 15 centimetrojn, do vidu, estas 20 kilometrojn. Jes, eĉ pli fakte, pli longan paŝon mi havas. Kaj ekzemple de la 20 de septembro mi faris entute 19,424,499 paŝojn. Kaj la distanco estas 13,817 kilometrojn do de la 20 de septembro. Ĉu vi certas pri tio? Estas multege. Jes, ĉar ĉio hodiaŭ ekzemple hodiaŭ mi faris kiom hodiaŭ ĝis nun 12,602 kilometrojn hodiaŭ. Nur hodiaŭ. Dudek mil. Estas ĉirkaŭ minimume estas dek kilometroj minimume. Jes, sed mi multe marŝis, do fakte mi iris unue al do tiu placo, al tiu bazaro por aĉeti ion por manĝi la legomojn, kaj revenis kaj poste iris al tombejo, kaj nun revenis kaj iris por preni mian tagmanĝon en restoracio, kaj nun revenis, do tio estas sufiĉe longa distanco, kaj mi ekiris je la 9 horo eble, kaj revenis ĉirkaŭ do post tagmezo, kaj ĉiam marŝis fakte. Jes. Ne gravas, tamen estas tre bone por la korpo, tamen. Saluton. Jes. Estas tre bone por la korpo, se vi marŝadas tiom. Jes, mi neniam fakte uzas, do preskaŭ neniam. Do publikan transporton vere se mi ne havas tempon, se vere. Sed fakte la loko, kie mi loĝas, eĉ malfacile mi povas spari tempon, ĉar mi devas do ĝis mi venas al la haltejo kaj poste de haltejo al iu loko, kaj do mi ne tiom proksime de haltejo loĝas kaj ne indas, do mi havas malpli longan vojon, do pli rapide mi iras, se mi rekte iras, ol se mi iras al la haltejo kaj poste per buso kaj ankaŭ preskaŭ nenia, ankaŭ do al laborejo mi iras piede, ĉar estas pli rapide iri piede ol per buso, ĉar buso iras iome ĉirkaŭe. Kaj do, mi ne havas terpermesilon, ne, kaj mi eĉ neniam provis, fakte, ŝofori. Ankaŭ ne. Ni ankaŭ ne havas terpermesilon, ruĝe kaj mi. Do, vi vojaĝas nur metroe aŭ buse? Plej ofte piede. Se okazas kiel nun ke ni havas malmulte da tempo, ni prenas metroon, prefere ĉar estas altejo proksime de ni, se eblas estas pli rapida, ĉar nun busoj estas tre stulta, sed oni maloftigis ilin dum la pandemio, ke estas idiota, ĉar homoj amasiĝas, sed oni fakte maloftigis ilin, do estas iom teda preni busojn. Kaj bicikle ne, tute ne? En Oporto estas ne tro plaĉa, ĉar estas tre Krutaj voje. Ne estas tro plaĉa urbo por iri biciklo. Jes, bone. Eblas,
Sed, kaj cetere, en kelkaj partoj de la urbo oni uzas tiu maniero fari stratoj per ŝtonetoj granitaj, kaj tio per biciklo estas ne agrabla. Jes, malfacilas, povas esti. Estas kelkaj homoj kiuj uzas tiuj kiuj ŝarĝiĝas dum vi uzas. Elektra. Poste kiam devas supreniri uzi la elektron, sed ne estas komforta urbo. Cetere vintre pluvas, estas tre... Ne plaĉa. Pli bone iri piede. Ne estas bona urbo por la turistoj, do. Se estas turistoj kiuj ŝatas paŝi, jes. Jes, kompreneble. La marbordo, kiu estas tre turisma, estas tute plata. Do, estas pli komplika por portanoj ol por turistoj, ĉar turistoj se paŝas laŭ la rivero kaj la marbordo estas tute plata. Jes. Sed plejparte homoj ne laboras tie, ĉu ne? La urbocentro ne estas tie. Porto estas en la norda parto de Portugalio, ne? Jes. Jes. La maro devas esti malvarma, la oceano en ĉi tiu loko, ne? Preskaŭ en la tuta Portugalio, krom Algarve, estas malvarma, ĉar estas Atlantika malvarma. En la suda parto, la akvo de la oceano estas multe pli varma tamen. Multe pli, ĉar estas jam preskaŭ proksime de la Mediteraneo. Jes, proksime de la maro Mediteraneo, kompreneble. Jes. Fakte, estas ofta komento de homoj el ĉi tie, kiam a mi okazis pro Katalunio, pro tio de baniĝi en Mediteraneo, al mi ŝajnas supo de tiom varma. Kiam la maro estas tre varma kaj ne estas ondoj kaj ne odoras same, estas pli fortodora la maro ĉi tie. Same kiel supo, jes, povas esti. Por mi ne. La maro, kiu mi preferas, estas en la Kariba maro. No! Jes. Estas 30-31, mi preferas tiun agon, jes. Estas same kiel la aero. La aero estas la sama temperaturo que la maro. Ĉe ni, eĉ somere, maloftas ke estu pli ol dek ok, ĉu la maro? Dek ok. Jes, dek ok. Somere. Estas same en Francio, en Bretonio. En Bretonio estas dek ok, jes. Dek naŭ kelkfoje. Jes. Mi ŝatas. Pro tio mi preferas naĝi en naĝejoj. Mi ne, fakte, mi ŝatas naĝi en maro. Kaj ondon mi ŝatas. Ah, jes. Estas por la plezuro, jes, la ondo, jes. Estas por la plezuro. Jes, do. Tio, fakte, estas to tiu mi rekorda tago. Ela, vi vidas? Jes. Do, tio, fakte, estas do marŝado. Kaj eblas vidi pli malpli kion vidis, fare, ĉu ne? Ŝajnas, ke vidis la laborejo kaj aĉetumi. Jes, do ankaŭ al bazaro miris, al tombejo ĉi tie kaj do plure. Eĉ ne estis en laborejo, fakte verŝajne estas nelabora tago, mi supozas, ĉar mi ne vidas, ke miris al laborejo. Eĉ mi pli marŝas, kiam mi ne iras al laborejo, fakte. Jes, mi komprenas, jes. Fakte ankaŭ ni pro tio de promeni kaj iri aĉeti, ĉar kiam ne laboras, ankaŭ profitas por aĉeti. Tio estas por la tago aŭ ne? Tio estas por la tago? Jes, por unu tago. Fakte kiel mi malŝaltas tion, fakte ĉu vi ankoraŭ vidas tiun mapon? Jes. Kundividi, eble klakas al la sama loko. Jes, vi sukcesas. Ĉar ankoraŭ oni povas vidi kundividi, do mi pensis, ke oni... Do, oni devus fakte skribi do malkundividi kaj por malŝalti, sed ĉiam oni simple malŝaltas, do bone. Estas novaj la butonoj, ĉu? Aŭ mi aperas novaj, aperas malsame la butonoj. Ĝis nun mi fakte neniam dividis ekranon per Jitsi, do ĉiam per Zoomo, sed tial mi ne certis, kiel funkcias. Tio mi ne scias, ke oni povas fari tion. Estas sube kie vi havas la simbolo de mikrofono kaj kamerao, la posta estas la simbolo por kundividi. Tria estas mikrofono, kamerao kaj kundividi. Jes, estas la blua butono.
La blua butono, ne? Mi ne sei sciarce mia per nigra. Ah, nigra. Mi è stato per tabuletto, dovrebbe funzionare marsame, può essere. È scella in la poche, ce n'è? No, mi prova a sapere sulla blua. C'è una metro che è stragene e sta salita a ferro. Mi ne stia che funziona. Ah, è un più successo. Ne. È stato un po'. Wow! Chi è mio? Che successo condividi? Ne, è stato mio. Ferro, ne è stato mio. Ne, mia ne è stato. Mia ne è stato. Che maniera mi può passare venire? La cosa sa man buttono. Ah, mi tengo a poca sola. Ne? Cainun? Mi pensi che stas diter. Yes, come ludi. Che maniera mi può passare venire? Mi è stato sul via. Mi pensasse Shana che mi è stato via computilo, ne? Ne, sortio de diter. E sa diter. Mi ne stia schier mi fari. Ne, si svia, si diter. Do, mi ne può appoggiare solo a buttono. Cioè, mi farà seraron, poste che mi farà stion. Mi deve sperti in mia domo, che on deve fare tion. È stato più facile per computilo, mi credo. Oh. Yes, certo. Sed mia computilo ne abbas camareon, do mi ne può fare tion. Do protio, mi prontis mia la tabuleton de mia zino. Ah, saluto Dieter, ne vi das vindo. Yes, attento Dieter, ne vi das via naro. Ne vi das su pronde via cap. No. Yes. Ah, no, no. Ah. Yes. Compreneble, li estas varme vestita en Svisio, la vetero ne estas tiel agrabla. Yes. Certe. En Francio sunigas, odiavo, do, la vetero estas tre agrabla. Ah, o caso estrangajo, ci semaine, ni havis luna halo, en oporto videblis luna en halo. Ah, nocte. Ah, tu vi fotis o ne? En mine successis, char mia fotilo ne captis, sed desis homo e kiu fotis. Mi ah, yes. Kio estas luna halo? Estas, che non li povas diri, estas lumon, che estas circa ula luno. Kiel auro ce sanctuloi. Yes. Con la auron ce sanctuloi. Yes. Mm. Povas essi same, yes. Malofte oni vidas tion, tre malofte. Quelque foie oni vidas tion aferon ancora circa o la suno, quelque foie ocasas. Tre malofte, precise vintre. En la comenzo, Shana, mi diris al ciui che estas malbona novajo, kiun mi diris, estis la forpaso de Carlo Borlo. Yes. Mi audis. Mi audis. Bedaurinda Ferro. Bedaurinda Ferro, yes. Estas tre bona amico de mi. Manche dice, mi estis samadja, plie. Kion Jen la halo. Ci esis homo qui fotis. Ah, yes. Io estis la halo, yes. Ah, yes. Ah, esta strebe. Ah, yes, esta strebe, esta de bella. Estis dum la semana o ne la pasintan semana? Yes, ci semana. Facte, ni spectis iun televide, cae amico vocis ni por averci, che niru alla fenestra. Ah, yes. Esta strebe, yes, esti tre belli. Yes. Tu. Tu mi pensas che ci somere ebre la rencontigios fisiche o casos de nove? Mi credo se ble malgranda, se ble versane, blusio. Facte, pasintiare, ni fare la sat congresso esis virtuala, se de no porto ni convenis anco cest. Yes, sed virtuale ne estas la sama afero, fisiche estas molto più buone, yes. Se eble oni successes organizigi ec per pli malgrandai gruppoi tiu che ne povas voyage, ni faris tion pasintiare in oporto. Do, esis virtuale la congresso, sed la oportanoi convenis sam loce, ca in spectis la congresso in granda ecrano mangis cune. Ah, oni povas fari tion, sed, yes.
Esse sufficiamus, sed ni bon chances char estis iu universitato, la popola universitato gastis nin, permessis nin usi ilia chambroin, ca ili havas bonan retaliron computile. Tamen, estas malfacile por organizi tiu aferon, tamen, por organizi, estas malfacile, ne? Prima, estas prima facile, estis marte prima facile trovi locon, kiu acceptu, char plurai locoi ne acceptis. Ah. Oni iom timis, sed ni suffice bon chances. Bone. Kai di trechate, esa sa ci buona maniera por informi pri Esperanto kai pri Sacchar la homo de la universitato fakte chatis vidi la la esperantisto. Ah, esti yeah. Moi tie ki nesti de esperantisto, ĉu ne? Kai vidi sen la ekrano homo salutante ko to po kai trovi tio na muzo. Po vas esti tre la muzo po. Yes, por ne esperantisto, ĉu ne? Cetere pro tio ke esti famo altura elando. Yes, yes. Kai ni faris ankaŭ iu prelego do oni organizis samtempe al la kongreso por retrit por danki al la loko kiu gastis nin ni organizis prelegon pri Esperanto en la portugala. Kai partoprenis iu sociologo portugala kiu ne estas esperantisto kai la prezidanto de kooperativo Unicef estas sufiĉe. Ana Ribeiro Cantis estas tre bona. Ciù quelcae persone hai parto per iniziare o vespere in la Catalunya evento, ne? Virtuale, ne? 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 Per chi io temis? Mi timas, la rispondo. Mi preferas ne rispondi. Povas esti ticle afero. Do, temis pri la tiama tema, mi supposas, ciù? Yes. Yes, it's certo. Poi versaine. Versaine, yes, che vi diras, yes, yes. Yes, do. Mi ne audazis partopreni. Da, mi ne partopreni, char mi ne povis, mi constatis che mi ne povas partopreni do ciun aranjoi, do cia mi devas elasi iun, cae do. Vi devas avi pli olunu computilo, purai ecranoi, cae tiel vi povas colibrumi. Es mi havas. Yes, kelkfoje mi eĉ provis tion, sed estas tio malfacila. Mi havas du poŝtelefonoj kaj du komputiloj. Oh, la ebloj. Ja, multe tiolo. Sed kiam oni partoprenas per smartfono, estas malgranda. Do la ekrano estas tre eta, do estas malfacile por bone vidi. Eĉ mi havas la trian komputilon, fakte, sed mi dubas, ke Windowso XP. Per Gio, povas. Ciò Windows ancora existas? Inter Linux o Android? Ciò ancora Windows vas existi? Ah, yes. Ah. Aha. Ah, ci vi parto prenis la Turcan rencontigio in passi in semana, mi tresciate gen. Do ancora un ne ancora ti un ne cioè do essi spri la turca mo vado fatte che do ne ti mi interessi spinca essi sanca electo fatte mi devi selecti inter plurai mi chiate se si interessa c'ha resta famo che un faris mem esplorado do esso no vai da tu mi interessato tre curiosa Pnar. Ah. Kio mi povas diri nun? Ĉu ke kioma estas? Estas preskaŭ la tria. Kvardek ok minutoj post la dua. Ah, vi aŭdis min kiam mi rigardis. Ĉe vi, ne ĉe ni, ĉe ni estas unu horo antaŭe. Yes, yes. Ĉe ni estas en utoco nul. Yes, utoco, yes, yes. Mi rigardis, yes. Sed dieter diris, ni estas kune en la sama horzono. Ni estas la nurai en alia horzono. Ne, ankaŭ Damir. Ne, Damir estas en via. Ma vi estas en nia horzono? Ja, estas Kroatio. Kaj morgaŭ ŝanĝiĝos la horo. Jes, en Francio, morgaŭ. Do estas ĉiam la sama demando. Ĉu oni devas aldoni unu horon aŭ oni devas demeti unu horon?
Mi tutte ne comprenas, chi alloni faras, tian stultajon. Se io volas vecigi pli frue, bon volu mem fari tion, cae ne genu min do. Ciu ciu volas vecigi pli frue, cae lasu min vecigi poste, cae do, chi al shangi damne tion tempon, do. Se io firmao volas comenzi pli frue, ca restas pli longa tago, do bon volu ili faru, ili shangiu sian tempon, sian labor tempon, sed kiel aliai devas adaptigi al tio. Do, estas pli simple mem shangi la tempon, kiel oni volas, do. Yes, compreneble. E tute raitas, ami devas shangi la position. Po feliculo ne existas ho loggio. Ciò anche esiste in via lingua tia proverbo por feliciulo ne existas for loggio. Yes, ne estias ion, sed exemple por pensiulo ne existas, do se mi estas, kia mi estas pensiulo, mi tute fajfas pri temozonoi kaj tempoj kaj ŝanĝoj. Yes. Damir, mia patrino el meritigis antaŭ kelkaj jaroj ke mi mokas ke diras ke al ŝi mankas tempon nun, ĉu? Efektive. Pli ol antaŭe. Ni ne sukcesas voki ŝin. Ŝi neniam estas tie. Ŝi diris al tiom da afero ke faras tiom da afero ke mankas tempon al ŝi. Ikonoklasto, mi havas demandon por vi. Vi ŝaltis kameraon ke en via muro estas kiel ia bretaro iom stranga kun tre malgrandaj spacetoj, ĉu? Yes, yes. Ĉu tio estas tion ke uzas uzis malnovajn, mi ne scias kiel diri tion, por tiaj uloj kiu mi serĉos vortojn. Kompostistoj. Estas tio. Presistoj. Estas de presisto tiuj bretoj, ĉu? Yes, yes. Vi bela. Vi havas akrajn okulojn kiel arkeologo. Ne estas arkeologo. Ne estas arkeologo. Kiel arkeologo. Mi atentas detalojn, Dieter. Sed, se mi perdas ion hejme, mi devas peti de ruĵetro, ili ĉiam trovos. Sed estas vi, kiu pendis tien? Yes, yes, yes. Mi pendigis ĝin. Kiu pendigis, ja, ne estis vi, kiu pendis, fakte. Estis vi, kiu... Estis vi, kiu pendigis en la muro, tio. Sed estas, ĉar estas memoraĵo, vi aĉetis, aŭ... Yes, mi opinias ĝin kurioza, kaj... Yes. Kai placa, ti al mi pendigis ten. Basta ja. Interesa. Roger Jalusas, li volas me plontia. Ĉu vi deziras mi volonte sendos al vi? Dankon, mi vidis eĉ kun litertipo, jo ni povas aĉeti. Kun litertipo, jo. Kiam mi diris tion pri pensiulo, mi rememoris pri, do, antaŭ pluraj jaroj, da estis tiu jura procezo, eĉ, oni ŝuldis la ŝtato ŝuldis al pensiuloj iun monon, ĉar ili kontraŭ leĝe malaltigis ĝin, kaj mi ŝerce diris, ke anstataŭ mono ili ricevos liberajn tagojn. Do tre bone, tre bone. Jes. Jes. A parte non è sasteda, ci arreblas fare nenion, ci ne... Iero ni commentistion, ci arrestis che alcai lernantoi de la curso de Esperanto de Unice, lernintoi fac, e iam estas al meritite, ci ne? Cai commentis che comence ili tutte ne emis al virtualage, cai non estas la regioi de virtualai convenoi, ci ne? Estas ciui in Zoom a totan tago. Wow. Sed facte ni bon chances, char ni ancora successis fare nian cursum CES. Ne virtuale. Ne virtuale, yes. Ah, ah. Bone. Cio esis ion bizarra, char ni ne conis la visagem della lernanto. Pro tio che civi devis usi masco, ni conatigis civi per masco, cae nur post ciam devis conveni virtuale, ne vidis la visagem della lernanto. La visa gioia della Ramonto è comprenibile. Qualche foglia li può essere sorpresita. Cioè, ogni magas qualche foglia la visa gioia della persona in chiamo ogni vita si rinno, qualche foglia ne rilata con la visa gioia che ogni imagi santa voi. Stasame chiamo ogni ascoltas la radion.
Quelque foie, on imagas la persona qui parolas tre belle, quelque foie, quand on visage la visage, quelque foie, estas maljunulo, jaru, autica persona. Oh, mi havas bona novaĵon. Kiu estas? Hieraŭ mi donacis la sat-organo Senaciolo kaj li deziras aboni ambaŭ gazetojn. Bonege. Do, tio estas bona novaĵo. Do oni povas propagandi per gazeto. Tute. Estas iu abonanto portugala ankaŭ, kiu nur abonas, ne estas membro de SAT, sed abonas la revuon, ĉar ŝatas ĝin. Do. Kaj aparte al li plaĉis mia artikolo pri bruligo de svisa flago. Oh! Jes, kiun li ege ŝatis. Kaj li diris ankaŭ tibetanoj rajtu bruligi la ĉina flagon kaj fakte kiam mi eklernis Esperanton, Werther sendis al ni Senaciulon post legi dum kelkaj jaroj. Li legis kaj poste sendis al la portanoj per poŝto, por ke ni havu revuojn. Kaj mi estas ege feliĉa hieraŭ, mi plenumis mian taskon, mi verkis recenzon pri la libro de Mikaelo Bronstein. Ah, ĉu por Senaciulo? Fin-fine mi faras tian laboron. Se ĉu por Senaciulo? Jes, por Senaciulo, jes. Ah, bonege. Kaj aparte estas bonvena tiu recenzo, ĉar SAT havos 100-jaran jubileon. Tial estas aparte interesa, kaj en tiu libro ankaŭ estas ĉapitro pri Lanti. Jes, kaj estas multaj informoj pri SAT Lanti. Yes, foto e cotopo. Yes, yes, do vere, li faris grandioso, li vere devas laudi Mikaelo Bronstein. Li fosis en la archivo de Congo, de tiu secreta servo, ca li faris vere grandiosan laboron. Vere, quancam lia libro estas accusa, compreneble, li accusas, ancora Lanti li faris accusan, se tamen estas interesa. La enhavo estas interesa, kaj certe ĝi parte respegulas la historion de SAT kaj de komunista movado. Do certe estas historia interesa libro. Ni havas ĝin. Havas kaj legis. Kaj mi demandis, mi ankaŭ persone demandis, ĉu ni rajtas publikigi tiun ĉapitron pri Lanto, kaj li diris, kompreneble, jes, volonte. Ah, bonege. Ĉar mi vere ne scias, ĉu li havus tiun aŭtoran rajton. Verŝajne estas tiel. Do tiam mi demandis Dima Ĉevĉenko, ĉu oni devas peti la permeson de aŭtoro. Aŭ de la eldonisto, ĉu? Jes, aŭ la eldonisto, kaj ambaŭ donis la permeson. Do mi aŭdis, ni atestis, ni scias, ke vi ricevis permeson de Dima. Ni estas atestanto. Atestanto, jes. Do mi vere, Mikaelo Bronstein, li vere estas tre bona aŭtoro, ĉu ekzistas pli bona aŭtoro, ĉu eble trovos tiun aŭ kiu estas pli bona. Vi scias al kiu fanklubo mi apartenas. Ne, vi diru kio. De Suso. De mia najbaro. Li nur verkas poemojn. Ne, li verkis eseojn. Li estis premita en belartaj konkursoj per eseoj. Li ne verkas nur poezion. Ankaŭ eseojn li verkis. Jes. Kaj estis premita. Ah, eseojn li ankaŭ verkas. Ĉu io legebla? Mi ne sia en tiu rikolto de la belarta konkurso ja per aspekto ke ne dicu. To eble mi trovas per la interreto se mi iom. Kaj li tradukas prozon, do li tradukas tre bone. Ne nur li verkas, sed ankaŭ tradukas. Tradukadas. Multo estas tute senpage. Oni povas legi librojn senpage. Eblas kontroli multajn aferojn de li, eĉ tradukojn en lia paĝaro, aŭtorpaĝo. Kaj tiel li senpage eblas legi multajn laborojn de li. Eĉ li faris iu afero kurioza, kiu estis traduki
de verco de esperantisto e alla portugala por io revuo pri traducado en Brasilo mi fa io uso stion dum lezione por la lernanto e porque li havo exemplo en la portugala anca o por Montreal amico e questo stra interessa tre utila materialo por lezione imago mi et un foie mi rencontis lin persone en Poznan Kaj en Utoĉo, ne? Ĉu vi ne estis en Uko en Lisbono? Li ankaŭ estis tie. En Lisbono? Ah, certe tiam mi ne parolis kun li. Do mi taksas lin artisto, ĉu vi komprenas? Li apartenas al alia klaso. Ne, li estas tre talenta. Do, nu bone. Mi provos kompreni lin, ĉar foje estas malfacile compreni artistoin. Fai solo questo tre clara che li scrivo tre rassume. Sede poemo in mi petas pardon, poemo in mi ne combat. È stato tiel malfacile ti laminario ne mi petas pardon. Ne in tiel me ne giua. Yes. A parte estas multai aludoi al planto e a feri kiu ankaŭ estas ĉi tie do por mi estas aparta placo. Por ĉiuj kiu loĝu proksime de la Atlantiko, mi kredas, povas esti aparta placo. Pro la aludoi. Do ekzemple nun mi legas la biografion de Tito kaj ĝi estas pli multe pli facile komprenebla ol poemo. Kaj no, se vi povas legi liajn eseojn. Do mi mi provas, tiam mi provas. Tre estas interesaj. Bone. Kaj ĉu vi havas ian kontakton kun li aŭ foje aŭ ne? Jes, ni babilas foje. Foje, ĉu? Ĉu? Ĉu eble en la galega, ĉar li ankaŭ estas la sama regiono? Ni ĉiam parolis en Esperanto, ĉar ni konatiĝis per Esperanto. Sed ĉu mi eraras, li loĝas en Galegio, jes. Loĝas en la sama regiono kiel vi, ĉu ne? Jes, sufiĉe proksime kaj dum kelkaj jaroj mi sufiĉe ofte vizitis la urbon kiel li loĝas. Fakte, kiam mi unue serĉis esperantistojn, mi serĉis unue galegajn kaj nur poste portugalajn. Do mi serĉis asocion en Galegio antaŭ serĉi asocio en Portugalio, ĉar estas pli proksime, ĉar se estas asocio en Portugalio, la sidejo estas en Lisbono. Sed se estus sideo pli proxime in Vigo, exemple, estas pli proxime de nien o Toca, nun vi estas Portugalego. Portugalego, giusto. Gratulon. Ne, cae che mia familia è molto feliz en tiu regionu, facto. Estas suffici proxime de cene. Mi lernis che il nagi tie anca, en Galegia. So, von mir ist so viel Spaß, wie besonders trinke ich Tassen der Kaffee, die mir das Wissen benannt hat, das ist mein Ohr. Yes. Tschüss. Tschüss. Oh, Ebrian Kaumi, mi vor la Sazwin, tschu. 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 Tschüss. Do, Ebrian. Anche do mi ni foriro ni ruci vi riposi oh gli stui in esperantui gli stui fatto bene gli stui